Światła, moi drodzy, kamera. Akcja. No, o, akcja. Moi drodzy, witam was serdecznie. Ja jestem Niklaus, a to jest gra. Może tą grę już widzieliście u kogoś, może jeszcze nie. Także jakby nie patrzeć, moi drodzy, to jest gra The Calling. The Calling, czyli coś, co pozwala mi odpocząć od... w końcu odpocząć od H1Z1. To jest gra, która skupia się głównie na survivalu takim w stylu Battle Royale. Powiem krótko. Jeżeli widzieliście film Igrzyska Śmierci, no to będziecie wiedzieli, o co chodzi, na pewno. Bo to jest właśnie, to jest generalnie to. To, co tu się dzieje, to jest dokładnie to, co się działo w Igrzyskach Śmierci. Na początku wybieramy sobie ubranka do naszej postaci, wybieramy sobie perki, wybieramy sobie, jaki chcemy mieć drop, bo tutaj co jakiś czas mamy po prostu, mamy tutaj zrzut skrzynek takich z zaopatrzeniem. W ogóle przepraszam, że taki jestem prześwietlony masakrycznie. Może się uda coś z tym... O, udało się coś z tym zrobić. Mamy taki zrzut. Ja akurat na przykład mogę, a wy tego nie widzicie niestety, ale ja w dropie dostanę gaz, bodaj dynamit i tasak. No tutaj mamy pokazane, jakie możemy sobie, znaczy jakie są, powiedzmy, recepty, jak to można powiedzieć, recepty do craftowania danych przedmiotów i walczymy, moi drodzy, walczymy. Nawet tutaj na niebie, nie chcę tutaj, o kurde, tam ktoś jest, to uciekamy. Tutaj na niebie nawet mamy wyświetloną tabelę z graczami, także nawiązania do Igrzysk Śmierci są, że tak powiem, dosłowne. No i moi drodzy, co? Craftujemy broń, craftujemy sobie na przykład pancerze. Możemy sobie na przykład tak, ja już niektóre tutaj przepisy znam na pamięć. Weźmy sobie drugi kijek. Na przykład z 2 kamieni robimy sobie nóż, taki najprostszy. A potem z tego noża i jeszcze jednego kamienia możemy sobie zrobić toporek. No, bardzo fajna, moi drodzy, rzecz. Gra się rozwija prężnie. No to jest jeszcze early access, wiadomo, tam pre-alpha, sraty taty, ale są, że tak powiem, widoki, że może będzie z tego coś więcej. Widać, że niektóre tutaj obiekty są na przykład jeszcze tak, no jakby nie bardzo oteksturowane, ale generalnie gra śmiga na Unrealu Engine trójce i wygląda to całkiem spoko. Tutaj mamy beczki z gazem. Ten gaz można uwolnić i kogoś zatruć. Tu by można było sobie coś craftnąć. Explosives, ale niestety potrzebujemy tutaj coś takiego, co się nazywa funk. To są te takie po lewej stronie, tutaj pod tym, takie jakby pieniądze, które są nam potrzebne do na przykład odnawiania życia przy takich maszynach, które mam nadzieję mi się zaraz wam tu uda pokazać, albo właśnie też się używa przy craftowaniu przedmiotów. W sumie nie wiem, jak to jest pomyślane, że do craftowania przedmiotów oprócz tych rzeczy, które musimy zebrać, potrzebujemy jeszcze jakieś pieniądze, no ale może to nie są pieniądze, może to jest jakaś energia czy coś takiego. Mamy staminę. Stamina jest bardzo ważna, bo dzięki niej nie tylko sprintujemy, ale też możemy blokować, czy na przykład odpychać w walce wroga. Także to jest głównie tu skupione na walkę wręcz. Tutaj strzelanina nie jest tak na przykład częsta jak w H1Z1. Tutaj głównie staramy się coś sobie skraftować. Jakoś tu właśnie przeżyć. Broń też jest z dropów, ale o nią raczej ciężko. Potem gaz jest wypuszczany, pole mapy się zawęża, coś jak w H1. Tylko że gaz bije tutaj bardzo mocno w porównaniu do H1. O, tutaj mamy te zbiorniki. Tutaj, jak czegoś nie potrzebujemy, to możemy to sprzedać tak jakby, znaczy zrobić recycling. O, i dostaliśmy za to 1 pieniążek. Tutaj za te same pieniądze, funki, możemy się leczyć. No ja też sobie craftłem bandaż. W takich szafkach tutaj mamy różne przedmioty. Widzę, że to już jest wyczyszczone. A, tutaj zdemolujemy. No. Mamy tutaj 2 tryby rozgrywki. Mamy tryb free for all, w który ja gram teraz obecnie. O, taką skrzynkę możemy otworzyć sobie za 50 właśnie tych funków. O, metki, to fajnie, których ja niestety jeszcze nie mam. Także nic z tego. Mamy tryb free for all, czyli wszyscy na wszystkich. Mamy też taki tryb, gdzie możemy grać w teamach dwuosobowych i wtedy gra, moi drodzy, ewidentnie się staje ciekawsza, także właśnie w takim trybie polecam. Mamy jeszcze 2 treningi, podstawowy i zaawansowany, które polecam gorąco sobie zrobić przed rozpoczęciem gry, żeby potem coś generalnie ogarniać. No. No i trzeba się mordować, moi drodzy, i przeżyć. Mordować się i przeżyć. Typowy survival. Także tak to wygląda.
Zaraz, ja sobie muszę przypomnieć, jak było na łuk? Nóż plus kijek. Dobra, ja niestety nie mam noża. A tak? Nie, tak nie mogę nic. Potrzebowałbym 2 kamienie teraz jeszcze. Możemy też rzucać przedmiotami. To też przeciwnikowi odbiera HP. Wiadomo, najlepiej rzucać jakimiś... O, giną. Mamy taki dźwięk. I głos nam po prostu mówi, że ktoś dednął. No... Interpretacje i... O, tu mamy beczkę z pieniędzmi. Tutaj nawiązania do Igrzysk Śmierci są, no, jak najbardziej wszelakie... Wszelakie, moi drodzy, na miejscu. Nie liczyłbym na to, że mi się uda wygrać, bo udało mi się póki co... No, ale ja w to grałem może... Nie wiem, 2 godziny? To póki co udało mi się tylko z Dawidem z Bonkolem wygrać 1 mecz. Loot Piniada. O! I teraz jest random drop. I gdzieś tutaj... Może spróbujemy to wziąć. O, widzicie? Przyleciał dron. I on coś zrzuci. Albo wiecie co, może nie, może ja nie będę tam szedł. Może wam trochę pokażę więcej gry niż te 5 minut. O, skraftowaliśmy sobie dynamit, materiał wybuchowy, bardzo duży damage. Mamy też granaty. Z broni palnych mamy pistolet maszynowy, taki karabin powtarzalny. Ale o niej tu jest raczej ciężko. Także na to bym nie liczył. Dobra. Requires explosive. Aha, czyli to trzeba wysadzić. No dobra. Uciekamy! A, jebnie. Co my tu mamy? O! Bardzo fajny kukri. Tak zwany kukri knife. Czyli taki zakrzywiony nóż. Noże są o tyle dobre, bo widzicie, tutaj macie statystyki broni pod spodem. Craft hatchet. I jego rana, że tak powiem, którą on zadaje, to jest weakness, czyli ona odbiera przeciwnikowi dużo staminy, a na przykład przy ataku tym kukry zadawanym obrażeniem jest krwawienie, czyli przeciwnik stopniowo traci HP, co jest o wiele groźniejsze, jeszcze biorąc pod uwagę, że te 2 bronie mają, jeżeli chodzi o damage, takie same staty od 6 do 18. Dobra. Ile mamy? 17 minut, dobra. Ilu jeszcze żyje? Zostało 7. Zobaczymy co tu. No także moi drodzy, polecam to. Jeżeli kogoś jarają survivale tego typu jak H1 czy coś takiego, tak jak mnie, a H1 tak jak ja ma już dość, to mogę wam powiedzieć, że serdecznie polecam. Zapraszam na G2, można to tam kupić za mniej więcej 50 zł bodaj. Nie wiem czy wam się uda, ale dzisiaj, nie wiem kiedy to obejrzycie, ale jakbyście jeszcze wam się udało, to dzisiaj mamy 17 marca, to ja dzisiaj będę robił livestream i mam 3 gry, mam 3D calling do rozdania. Także jeżeli byście się tam pojawili... Idzie gościu, kurde z dzidą. Ale ja mam gaz, ja bym go mógł zagazować. To będę mam, moi drodzy, 3 egzemplarze do rozdania i jeżeli byście byli na livestreamie na Hitboxie, to zapraszam, to tam rozdam. Polecam serdecznie. Chyba że nie rozdam wszystkich, no to też na jakichś późniejszych livestreamach będzie można się na pewno załapać. Dobra, ja spróbuję zrobić taki motyw, moi drodzy, że ja jestem niby z nożem, albo ja na niego spadnę i go walnę tym gazem. Wtedy on jest kompletnie zamroczony totalnie. I teraz go jedziemy. Od tyłu wchodzą oczywiście większe obrażenia. Dobra. Czekajcie. Ajajajajaj. Ja go teraz toporkiem to na weakness, ale on krwawi. Dobra, jedziemy go. Chyba pojechany. Jest, moi drodzy. Yeah! Moi drodzy, za takiego killa to talon. To talon na murwę. Ja chyba mam backpack, ale z plecaka i kamienia możemy sobie wykraftować. To jest takie logiczne, nie? 2 patyki to kraftujemy bandaż, plecak i kamień kraftujemy pancerz. Także generalnie no tutaj
Całą planszę tym panem zabrudziłem. On miał coś takiego jak Man Tracker. To nam podpowiada, gdzie jest wróg, ale to nie jest aż takie konieczne. Dobra, zostało nas 2, 4, 5. Widzicie, taktyka z gazem jest naprawdę dobra, bo on wtedy nic nie widzi. I jedyna taktyka, co on może zrobić, to próbować się osłaniać. No, albo optymalnie uciekać. Jemu nie wyszło to i to. Kukri swoje zrobiło. Co to jest? Włócznia, ale to jest craftowana, to tak średnio. Dobra. Teraz bym potrzebował kamyczek. Nie patyczek. Kamyczek. I craftujemy sobie pancerz. Ubieramy. No, elegancko. Tu po każdym meczu odblokowują nam się jakieś ubranka, cuda. A co nam się odblokowuje z takich istotnych rzeczy, to są właśnie te dropy. Ja mam tutaj losowy drop, czyli z każdą rundą po prostu inny losowy sprzęt się wybiera. Ale potem na przykład odblokowywuje nam się drop, w którym mamy broń palną. Także w takie warto celować. Tylko otwarcie każdego dropa kosztuje. Otwarcie mojego kosztuje 80 funków. A na przykład z bronią palną potrafi kosztować powiedzmy 90. Jeszcze z droższym się jeszcze nie spotkałem. Także tak to wygląda. Dobra, ten gaz jest naprawdę spoko. Czy ten gaz jest ograniczony? Tak, ja go już zużyłem. Aj, możemy to sprzedać bodaj. Bo takie właśnie bronie nie craftowane, tylko takie powiedzmy wydropione, można tutaj sobie spieniężyć za wiele większy. O, na przykład widzicie, kijek 15, a to już możemy za... A czy kijek za 1, a to już możemy za 15 spieniężyć. Dobra, mamy 91 i mógłbym otworzyć w sumie sobie drop. Tylko najpierw trzeba by było do niego dojść. A ludzie dalej giną, trzeba by było pomału się zbliżać w stronę środka mapy. Nie mamy tutaj mapy, nie mamy tutaj... O kurde, gościu tam jest. Z piłą mechaniczną. O nie. O nie. O nie. Moi drodzy, tuningowa masakra piłą mechaniczną. Nie mamy tutaj niestety komunikacji głosowej na razie. Ma być ona wprowadzona, bo gra jest, jak mówiłem, już gęsto dość uaktualniana. Słyszę go. Gdzieś się tu czai. Dobra, może się zaczajmy na niego w budynku. Ja bym sobie mógł to w sumie otworzyć. O, maczeta. Bardzo fajna broń, bo nie dość, że... Ło, tutaj mamy ile baniaków z gazem. Bo nie dość, że możemy nią zadać duże obrażenia. Ktoś tam gazem chyba psiknął. Nie dość, że duże obrażenia możemy nią zadać, to jeszcze przeciwnik dostaje krwawienie. Idzie ten zabójca. Kurde, ale i tak udało się, jak na takie niskie, powiedzmy, doświadczenie daleko przeżyć, nie? Idzie. Moi drodzy, masakrator z piłą. Ej, patrzcie, zrobimy tak. Odpaliłem gaz i teraz musimy w te pędy uciekać i liczyć na to, że on się zatruje. Tam już mamy koniec mapy, także tam nie uciekniemy. Ten gaz to jest naprawdę śmiertelna broń, to nie jest... A, idzie! To nie jest tak jak w H1, że bez problemu możemy sobie wciągnąć apteczkę i wszystko jest ok. Tu to działa troszkę inaczej. Dobra, udało się uciec, ja sobie muszę zregenerować staminę. Chociaż i tak mam chyba takie perki. Przed każdą misją, znaczy przed każdą rozgrywką wybieramy sobie 3 perki. I ja właśnie mam jakiś taki na szybkość. Coś takiego. Kurde, dłuższy ten odcinek wyjdzie niż myślałem. Myślałem, że kojfnę za moment. Została dwójka oprócz mnie. Oprócz mnie została dwójka. Dobra, idziemy do środka trochę. Tam już będzie ostatnia walka. Także będzie ciężko.
Chociaż nawet wyposażenie mam dość spoko. Ta maczeta jest fajna, tylko przydałoby się jakiś medpack, nie? Czy coś takiego. Zobaczymy tam sobie jeszcze w środku. Jeszcze chwilę mamy. No i jak widzicie, moi drodzy, naprawdę... Jeszcze wiecie, ja gram w pojedynkę, a i tak jest spoko. A mapa się zamyka. Dobra, ja to jeszcze sprzedam. Jeszcze mamy chwilę czasu. O, otworzymy sobie. A nuż coś fajnego tam będzie. Co mamy? Baseball bat. O, kij baseballowy, który ma duży damage. I odbiera przeciwnikowi staminę. Także dobra, mamy coś na... Mamy coś na staminę i mamy coś na krwawienie. I idziemy do środka mapy. Najlepiej by było, moi drodzy, jakby tam jeden chyba, że to jest dwójka. Nie, bo to jest free for all, tu nie ma dwójek przecież. Chyba, że to jest dwójka taka, wiecie, nieoficjalna, nie? Ale to brzydko. Ale może jeszcze tak powiem a propos optymalizacji. Gra działa całkiem spoko, ja tam mam na full ustawieniach prawie, chyba cienie na średnie. Działa na Unrealu 4. Nie wiem jak działa to na słabszych konfiguracjach, bo... No mój sprzęt nie jest jakiś wyjątkowo słaby, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale nie jest źle, na pewno jak tam się niższe ustawienia ustawi. Będzie działało spoko. A wygląda bardzo estetycznie. Mam też nadzieję, że w aktualizacjach potem twórcy będą może nowe mapy dodawać. Tego typu rzeczy. Tutaj uaktualniać. Dobra. Jest taki perk, że jesteśmy praktycznie niesłyszalni. I tego się trochę cykam. Ja się tak przykampię. I będę liczył na to, po prostu, że tamta dwójka się wymorduje, a ja będę tutaj cały i zdrowy i wygram i w ogóle laury zwycięstwa i... I wiecie. Te numery. Chyba, że lecimy do środka na YOLO. Spróbujmy. Co mi zależy? Kurde, bym sobie otworzył, ale nie mam. Najgorzej wiecie co, jak będą mieli broń palną jakąś. Jakiś pistolet. Pistolet maszynowy, coś takiego. Wtedy mamy przewalone. Tu ktoś miał dropa. Sobie zebrał. Dobra, widzicie, gaz już idzie. Arena się tutaj zawęża. To jest dopiero pierwsza faza zawężania areny. Dobra, jestem gotów. Jestem gotów na walkę. Niech przyłażą. Ło, no i dobra. Na dystans. Ja na dystans nie mogę. Nie mogę sobie, moi drodzy, pozwolić na walkę na dystans. Mam krwawienie, ale mi schodzi już. Tak czułem właśnie, że będą na dystans próbować. Można wytrącić broń z ręki, także to jest jedyna rzecz, jaką możemy zrobić tutaj wrogowi. To jak podejdzie na blisko, to po prostu lecieć do niego i go układać. Jest tam. Był tam, po lewej stronie. O kurde! Są oba. No ja nie mogę tak walczyć, sorry. Nie ma takiej opcji, koledzy, nie ma takiej opcji. Walą do siebie. Ej, gdzie dwóch się bije, tam wiecie. Tylko, że oni jak mnie zobaczą, to będą woleli najpierw wykończyć mnie z łuków, a potem siebie nawzajem. Także ja mam w ciuli takie zabawy, nie? Dobra. Oni się muszą tam... Ach! Dostałem i krwawie. Dobra, nie ma co. Musimy atakować agresywnie. Bo już jest krwawienie. To są jacyś dobrzy łucznicy. Kurde bele. Chyba zmęczyłem się. Fes a fes. Musimy się zregenerować. Czemu oni do siebie nie walą? To jest... Żeby to nie był jakiś pseudo-team. Bo... A! Jest! Patrzcie teraz.
Ło, paralizator! Dobra, uciekamy, uciekamy. Nie ma co uciekać, dobra. Aj! Patrz, co tu się... Wow, wow, wow. I moi drodzy, wygrał. I wygrał. To ten z piłą, co mnie gonił. To ten zabójca, co mnie gonił z piłą. Dobra, dostaliśmy Naval Camo Leaf T-shirt. I widzieliście? Tak to generalnie wygląda, no. To był, moi drodzy, mecz w The Cooling. No widzicie, tutaj macie, wam jeszcze pokażę. Tutaj macie te perki właśnie, po kilka rodzajów. Tutaj sobie wybieracie tam ubranka, jakie chcecie, takie ciulstwa. Ja sobie coś odblokowałem. Tak. Jakiegoś t-shirta. Aha, takiego. No. Jak kto woli, nie? Może taki kamuflażyjny sobie wezmę. O, i taką bandanę. Jakieś nowe włosy mi się odblokowały. Takie, wiecie, ciulstwa, nie? Ale... przyjemna sprawa. Medium part. O, taki blondas. Dobra, moi drodzy, to było The Calling. Jeżeli materiał wam się podobał, to fajnie. To zostawcie łapkę w górę. Na pewno sobie jeszcze z tego ponagrywamy. Na pewno sobie pogramy też w drużynie dwuosobowej, bo jest o wiele zabawniej. No, a ja tymczasem wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się i pa pa.